Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero ndabwera ndi njira 5 zimene asikana angathe kugwiritsa ntchito kuti aoneke okongola m'maso mwa anyamata. Choyambirira, kodi kukongola ndi chani? Kukongola ndi any form imene ingathe kuchita munthu angathe kumuchita describe munthu kuti wamukonda kapena kuti akumuonekera bwino okhuzana ndi umoyo wake wamene akuzisamalira uzimu ndi zinthu zina zotero. So mu video iyi ndakubweretserani zinthu 5 zimene mungathe kugwiritsa ntchito inuyo ngati muli nsikana kuti mukhale okongola. Nyamata yonse akuoneseni okukongola kupatula kugwiritsa ntchito makeup. Mmaziwa kampani opanga ma cosmetics imapeza phindu lokwana 49.2 billion US dollars. Ndi ndrama zambiri times budget kuyerekeza ndi budget ya Malawi. Ndrama izi zamazipeza pokuza inuyo kuti simulokongola posagwiritsa ntchito ma cosmetics. So amafuna inuyo mwagule mukawagula amapeza phindu lochuluka. So lero tendike no makeup apo tikambirane tikuonesereni zinsisi zimene amuna amafuna kuti akati kukongola amuna amafuna chani. So lero ndifuna ndikulweni zinsisi muziyo mmene amuna amaonera mkazi kuti ndi okongola osagwiritsa ntchito make up. Point number 1, youthfulness. Youthfulness ndikaganizidwe kamene asikana amayenekano kukatenga akwenekano kuchosa maganizo onse au chinkhalamba ozikalambisa ozikera mavuto pachine chonse amene angaende nawo kumangoziona ndi mavuto. So akwenekano wachinyamata wina alese ngati nsikana inuyo ngati muli nsikana mukwenekano nthawi zonse kumaganiza mwa street ngati nsikana. Pamatha kukhala wewe kuti munthu wa zaka 21 komano wakhala mavuto nkhope yakonekano ngati alidi mavuto kumaoneka ngati nkhalamba wa zaka 71 ndokhoza kumpeza nkhalamba wa zaka 71 koma kusangalala akunjoya nkhawalibe kumaoneka ngati wa zaka 21. So nyamata wina aliyense azakutengani monga munthu wokongola mukakhala ndi kaganizidwe komanso zochita zanu nkhope yanu kuzisamalira kumasamba each and everything even musana pake makeup komano kaganizidwe kanu kakamakhala kangwiro kumakhala monga nyamata mongano wachi nyamata muzaoneka khala munthu wokongola. Point number 2, comfortable beauty. Osadalira makeup, osadalira ma leggings, osadalira china chilichonse. Mamuna wina aliyense angakufikireni, mamuna wina aliyense angakufuneni, munthu wina aliyense angakutengeni okhala okongola pa nthawi imene inuyo muli comfortable mumtima mwanu muli okhazikika. Mamuna sangagwiritsa ntchito sangafune makeup kuti nakufunsireni nje mukhoza kupaka makeup siku lonse ndi kuyenda opanda wina aliyense kufunsirani, opanda aliyense kufikirani, opanda wina aliyense kupasani moni. Koma pa nthawi imene inuyo mangokhala basi kungokhala munthu ofikirika mamuna kapena munthu wina aliyense, any guy, any man will be interested in you. Just kufikirika, no more makeup. Point number 3, playful personality. Yes, playful personality. Anthu ena amaganiza kuti anyamata safuna personality ina iliyonse, anyamata kapena amuna sagayang'ana khadwe lilonse la munthu nje. Akhonza kukhala potero koma ndi maperesenti ochepa kwambiri. Believe me or not, amuna ambiri these days amafuna personality ina yake ya munthu ikhalemo. So ineyo ngati mongokhala nokongola mumagwiritsa ntchito lipstick simugwiritsa ntchito lipstick koma ndinokongola komano umunthu ka personality ina iliyonse mulibe. Like I'm talking about the playful personality. Mamuna wina aliyense amafuna mkazi amene akhale nzake, wani akhale ofikirika, akhale oyankhulika. So point iyi ndiyo funikira kwambiri, playful personality. Mamuna amafuna munthu wokuti akhoza kumakamba naye magemu, akhoza kumacheza nawo, kumamugemula, kumaseka any joke aliyense akhoza kumachita. Osati mamuna kuponya joko mkazi uja kukwiya kapena kuti mwina osayankhira munje, amafuna kuti ade amaganiza ngati sanapeze no munthu amene amafuna kukhazikika naye. Pamene mwazizindikira kuti no I think I have to take this one. So yambani kukhala munthu womasuka kwambiri, munthu ofikirika, kuzibisa nthawi zambiri siku abwino. Mukweneka no kumasuka amene mungamasukire. Mukamasuka kwambiri munthu ena isaza kufikirana, kufikirika kumakhala kosavuta. So simungapisa ntchito makeup kuti mufune kukongola nje. Ngati mufuna kukongola zenizeni kuti anthu akone kuti ndinokongola kupatula makeup, yambani kukhala munthu ofikirika bwino, munthu wokuti anthu akhoza kupasani joke ino mweyankha, mukhoza kucheza ndi munthu siku lonse munthu chosaboweka. That is playful personality. Point number 4 ndi confidence. Yes, confidence. Pali anthu ena amene ndioneka bwino amagwiritsa ntchito makeup, pali anthu ena ndioneka bwino sagwiritsa ntchito makeup, komano ndifuna ndikambeza point ya confidence. Mukweneka kukhala very confidence, mukweneka kukhala ndi confidence. Mukhoza kupita kamba night club or any place imene anthu ambiri amapezeka ndi kuyenda nkukakhala mmene muja ndi kukacheza ndi anthu, even kamugula chakumwa kandi cholezeretsa kandi chakumwa chosekemera, anyway anyhow.
komano confidence imafunika. Gwirani ntchito mmene mungagwire ntchito munjena yonse no inuyo mukhale ndi value kuti mamuna amene ndifuna ndi kuzapeza kaya munthu amene ndifuna kuti ndi akhale nzanga ndicheze nawo akhale ndi chochita akhale ndi zakuti you deserve something better. Muntima mwanu muziyankha kuti you deserve something better. Pamene mwaziyankha kuti you deserve something better, build confidence. Mwamuna wena aliyense azafuna afikire munthu amene ali ndi confidence than munthu amene sali confidence. So iyi ndenda kula ndi chinsisi cha anyamata, so chisisi cha amuna. Mukakhala ndi confidence wina aliyense azakutamandirani. Mukakhala ndi confidence wina aliyense azakufunani. Point number 5 komanso point yosiriza, quickness. Very important one. Quickness, kukhala ndi changamo chidodo nje. Anthu ambiri amaganiza kuti no ndifuna ndikhale very perfect, so no umwembere kumasuka chanchani. No, nyamata wina aliyense, believe me or not, amafuna munthu nsikana akhale ka nsikana kandi nzimayi or anyone gender female akhale no omasuka, akhale no wachangamo chidodo nthawi ina iliyonse sichikufunikira. So iyi ndi point number 1. Pamene lese mwalinkana ndi munthu kapena mwakoma ndi munthu siku loyamba uonesesani kumasuka kwanu konse munjera yonse. Kama mmakonda kufunsa mafunso funsani mafunso onse, kama makonda kufunsa mafunso muyankheni mayankho onse. Nthawi zambiri kufuna kukhala perfect ndiye kumagwirisana ntchito chidodo. No, ngati mula chidodo sinthani chidodo chanu. Mamuna wina aliyense amene azakuoneni kapena munthu wina aliyense amene azakuoneni ndikuona kuti niyo muli ndi quickness as your character azakutingana kukhala munthu okongola. Sizafuna kuti makeup kuti akuoneni kuti ndokongola. Kwa munthu invest sisi kutanthauza kuti munthu aliyense amene amapaka makeup amavala chipewa amavala ma leggings ndiye kuti ndosaoneka bwino nje. Sindingasiye kumuhopera Beatrice fa kuti amapaka makeup. Komano chinthu chofunikira ndi chakuti mukakhala ndi quickness changamo wina aliyense ivino musagwisa ntchito makeup mamuna zako nokongola. So amuna amafera zinthu zimene ndazitchula zija. Zinthu zake monga youthfulness, comfortable beauty, playful personality, confidence komanso quickness. So ma point 5 amene ndakupasaniwa ndi ma point okwanira kwambiri kuti inuyo mukhale omwemwetera ndipo smile yanu iwalise duwa. Ngati mwakonda video iyi, please, ngati pali chinthu china chimene mafuna titachiyenjezera, please tell us in the comment section below. Tili ndi ma videos ambirimbiri, onerani. Zina langa ndine Sam Mavi. Please subscribe. Kuchokera kuno ku Mavitan Kingdom. Tichezeso mawa.